Sisian Kunyi. Anu tuan muaku, anu dadak. Nyén teka klapat-klapat mai ka jagat Dira. Yén tan singsa, walunata naraka. Yén sing pelih nyén tiang naraka. Tabing dadan, aling-aling Kediri Raja begitu. Yé dong né macan gading jagat Kediri Raja né teka mai nah. Héi! Walunata, Sri Manik. Héi, Walunata. Wus, kita siapa prapta maring Wismanta. Keneh saja cara raos déwané, déwa nawang. Nyén sujatiné teka mai di arepan déwa. Apa nimirtania sira Taskar Mangsa? Prapta ing kéné saha nawa inganik. Apang Ida nawang, apa mawinan tiang Taskar Mangsa teka mai sada nebak tangkah Idéwané? Apan kita tan surut. Angawé ala, anglarakan nesti telu perang tanah. Amati-mati wong tanpa dosa. Apan Déwa sing sut-sut nanya madan ngematiang anak sing lah pelih. Yé kita sekarang maguna prapta wipraya mangut kawisayan. Waké teka mai sing jadian lakar mangutang kawisayan kasaktian Déwané. Héi, Walunata jengané. Walunata Déwa. Yan tan singsal. Déwa, dirdoan sira dasar mena pinaka tawéng idang jagat Kediri. Bang kadiang punapa? Bener saja buka raos Déwané, né teka mai sing jadian Taskar Mangkuna, tabing wijang jagat Kediri Raja. Taskar Mangkuna begitu. Mangké rebut-rebut sira tas Walunatang itu. Wang padang apa? Ingking kapil. Mangké para sisianku bersama medal mari lanang apa? Sisian Kunyi Ratu Empu kita. Enak tumedun kala ganta. Parab dening sira. Mangkinana. Ulun paduka sira. Kasamuakna sira nyerara apetek kaya mati. Adi apa namu? Aing anika angajep-ajep sisian prasama. Manawa hana suci kayu. Lah, enak, enak. Sisian kupuki. Sira ibu teku barang-barang dini penuh. Oke. Enak bebalanmu kita jaga-jaga. Yén mualik balikan ribu. Yén apa jak? Mangké pada lungguh mrika nang puhuk. Nedangi rewatan sesarengan. Wipraya, Wirapati, sira lawan aku. Sisianku Nyi Lendong. Enak temedon kala gata. Awak dening sira. Wah, kena no. Ikraman sira sisya Nyi Lendong natan anu singsa. Apan anu pekok sira yang ibu? Lamangkana sida temedun luir kaya ma. Saksana mijil. Wah, ulun paduka yang itu. Kasama kena sira, Nyi Lendong, mapedek kaya mangkin. Kadian kenapa? Nganika ngajap-ngajap sisya prasad. Kenapa harus menjaga? Lah, kenapa taruh aku? Sisianku Bukit. Sira ibunta kepala dini penuh. Manggih. Enak apa bantu kita aja-aja. Yén walik walik ibu. Enak pecah. Mangké lumaris mereka nang daksina. Ana dengiring sisian dengan iku. Bipraya bela pati lawan sira ibu. Sigru. Sisian Nyi Lendong Bukit. Enak nemudon kala kata. Wah, gending sia. Sira Nyi Lundi natat kana sesat. Pakon kana pakon sira uyang ibu. Lamakana tumutun luir kaya kemangki. Iya. Punika kadiang punapa? Uingan nika, oh, wajat-wajat sisia para sabeng. Menawa kana rakat kang kakida pija. Menawa kana suwija karya, luah kenak lestariakena lawan sira nanak inganika. Isian kupuk. Sira ibun teka barang-barang dene penuh. Nggih. Yen aku peran bukit aja kecil. Yen mualik merkana ribu. Yen aku pecah. Mangga lungguh merkana pacismu. Segera! Iya. Uingan nika paduka kiai. Oyan mangkana kadir wacananing anika. Oya ya tiki sira. Onanak inganika beparaya ku abela pati. Olawan sira oyang ibu. Segera! kata. Wawak dening sira tu. Wah, kenapa? Ri kraman sira Nyi Hyang Ngargati. Labanana bakul sira. Labanana. Saksana Wijaya. Sama akena sira Nyi Hyang. Apeda kaya mati. Kadi apa napa? Inganika angajak-ajak sisya bersama. Menawa anu sing kaya. Lah, enak niskala akena. Sisian kupuk. Sira ibun teka barang-barang dening palung. Mangke. Yén apa barang apa kita ajak-ajak. Yén mualik mereka nariku. Yén apa jaken. Lah pada lungguh mereka nang utara. Aneda ngiring sisian ingan. Dibraya Belopati kelawan sira Hyang. Sigra! Sisianku makabean. Iwus bersama napak mereka nasi tidak. Wah, lungguh marang lungguh tersuak-suak. Mangke tuturi lampahipun. Wah, ngibur mari telengin seto. Wah! Waduh, sisianku mekat. Tiwas bersama napak nalikanang séta bebajahan. Mangké kena saja sira. Nah! Sisianku Nyi Rara Bukit. Enak nemedon kala kata. Aminta warugaha maring. Wah, kumaris. Wah! Urip Niabatra. Sanjata Niabatra. Ranjing ring sariran. Nirarung ring pamusuhan. Wah, ulun paduka sira. Urip iya sang. Maranjing ring saranaku. Nyileda ring. bulan di bukit. Wah, enak kalau mati. Wah, minta wangun kau dening dot. Mangké pada lumaris bukit. Aweh padukuran lawan sira Hyang Hyang Maha Déwa. Mun ati tu léak tenan. Suntatan ia nang urip dia satia. Sira Nyi Lendi walungguh maruwata di padang. Siu. Yo. Waduh, kuyang ibu. Oh, samua kena. Oh, ya, ya, tiki. Oh, nana, kingan ika. Isian bunyi kuyang begitu. Walu mangkina. Wah, minta wau nugraha maring Tuhan kabeh. Lah, pada lumaris kok gitu. Wah! Wah, ngadep walu nadem niki aring mati. Hyang Hyang Betara Siwa suketa nugata. Jatun ya patok. Urip niyo. Anjing mari kana sariwan kumaring tubuh. Adiang béda mrikanan cipta. Pangagemuh mrikanan anggur. Menawa melik mrikanan rebu. Mariku manis. Nah! Sisian pupusan. Ayun nani beriak. Wantian matemuan banak mati aja. Wadan den jurit lawan sira manut. Sisianku prasapa. Maka rebut-rebut tas kamu. Wah! Ana manurgama kawisésan. Mangké tumedun mrikanang kedaton. Saksana!